إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна хьадуьйшур ду вай кхидӀа. Абу Ӏумар ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла иза. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо. И паччахьалла дӀадалар, дарж дӀадалар, дӀакъи хьаоьцуш верг, и лелош верг муха хила веза, цуьнан сифат а дуьйцуш. إن القوة ملازمة لأخذ هذا الدين. Ницкъ иза чӀогӀа коьрта бу хӀара дин хьаэца. Аьлча хӀара дин хьам-хьамма ца леладо дӀа, хьаьнга-хьаьнга хӀара дӀа а ца дахьало. ХӀара дин дӀахьуш Ӏилма долчаьрга ца дахьало дукхахьолахь дӀа. Цундела хьуна карор бу хийлаза Ӏеламнах бохкабелла, Ӏехабелла, кхерабелла, бухабевлла. Амма пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, вайна иштта масал ца гайтина. Хийла пайхамар вийна хӀокху дуьнен чохь, амма вуха ца волуш. Хийла пайхамар махках ваьккхина хӀокху дуьнен чохь, вуха ца волуш. Хийла пайхамар чекхваьлла халонех, вуха ца волуш, Дала шена тӀедиллинарг дӀахьуш. Амма Ӏеламнаха ша берриге ца хуьлу иштта. Бухабовлуш хуьлу, тӀаккха бохкалуш берш хуьлу. Амма иштта царна юкъахь хазне санна гӀарчӀ аьлла, чекхбовлуш берш хуьлу. Масала, имам Ахьмад санна, имам ШафиӀи санна, царел хьалха хилларш, царел тӀаьхьа хилла болу Ӏеламнах, таханлерчу дийнахь бу шорта Ӏеламнах, Ӏедало хьийза а беш, амма бакъдерг дӀа а олуш, бохка а ца луш. Цу кепара ислам дин иза дӀахьуш бу, дӀахьуш верг хила веза гӀарчӀ аьлла. Шен кхетамца, шен дагца, шен ниятаца чӀогӀа иза схьалаьцна. Вай ма-аллара, кхо далош долу аятехь: «يا يحيى خذ الكتاب بقوة», хӀай Яхьъя, ахьа и жайна Таврат хьаоьцийла гӀарчӀ аьлла, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, и жайна гӀарчӀ аьлла схьаэца дезаш хилар хӀорамма, и дин гӀарчӀ аьлла схьалаца дезаш хилар. Дала кхечанхьа ма-аллара: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Шу, аша хьалоцийла и шен мурш чӀогӀа, декъа а ма лойла шу. Шен и жайна, шен тавхьид чӀогӀа схьалоцийла аша, декъа а ма лойла шу. Аьлча цуьнах тасалойла шу боху, нийса цуьнах бен таса а ма лойла шу. ХӀунда аьлча иза ду хьуна хьо декъала хинверг, хьо нийса некъа тӀехь хинверг, хьуна маслахьатехь дерг гойтуш дерг а. «وحمل الرسالة», иштта и АллахӀ Дала даийтина долу и рисалат дӀакхайкхош верг, дӀахӀоттош верг, иза хазне санна гӀарчӀ аьлла чӀогӀа хила веза. «قبل التمكين في الأرض وبعد التمكين». И чӀогӀа хила веза иза, и Делан дин дӀахӀоттош, дӀакхайкхош, дӀадаржош, цу тӀехь къахьоьгуш верг хуьлийла иза Ӏилманца, хуьлийла иза я шен эскарца, джихӀадехь, гӀазотехь. Иза хила веза шу гӀарчӀ аьлла, шен ког дӀахӀоттале а, шен ког дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа а. Аьлча цхьаллиг цхьана хенахь я дехьа, я сехьа паргӀат хила йиш йолуш вац иза, гӀийла хила йиш йолуш вац иза, охьатаьӀна хила йиш йолуш вац иза, дог-ойла дӀаяьлла хила йиш йолуш вац иза, гӀарчӀ аьлла хила везаш ву иза. قال تعالى, аьлла хӀокхо аят даладо, лекхачу АллахӀ Дала аьлла, юха а: «يا يحيى خذ الكتاب بقوة», хӀай Яхьъя, схьаэцийла хьайн жайна чӀогӀа аьлла. Аьлча и дин чӀогӀа схьалацийла, ша даийтина долу аяташ чӀогӀа схьалоцийла, аьлча царна тӀаьхьа вазийла, цара бохург дойла. Уьш дӀа а сатоьттуш ма хуьлийла хьо. ТӀаккха хӀокхо хьадис даладо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀенахь гина Ӏумар а, иштта Абу Бакар а, радияллаху Ӏанхум. وعن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ӏабдуллах ибн Ӏумарца дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцира аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гина долу гӀан дийцина. «أريت كأني أنزع بدلو بكرة على قليب». Шена гӀенахь гира, чийлка гӀучура хьаладоккхуш, чийлка иза гӀучура хьаладоккху, хи хьаладоккхуш йолу хӀума ю иза. «فجاء أبو بكر فنزع ذنوبا أو ذنوبين». Абу Бакр тӀевеара цу гӀуна, боху цо, шен гӀан дуьйцуш. Абу Бакра я цхьа чийлка, я ши чийлка хи хьаладаьккхира цо. Амма жиманиг. «فنزع نزعا ضعيفا», гӀийла хьаладаьккхира, боху цо, кӀезиг. КӀезиг хи хьаладоккхуш муха хир дара, масала, гӀучура? «والله تبارك وتعالى يغفر». Дала беркате волчо гечдойла цунна, боху. Иза Ӏарбой маца олуш ду хьуна аьлча, масала, дукхахьолахь вай Дала гечдойла маца олу хьуна аьлча, стаганна и веллачу хенахь олу. Цхьа дийна волчу стаганна дукхахьолахь вай Дала гечдойла ца олу. Хьенех велла аьлча, вай сихха олу Дала гечдойла цунна аьлла. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, Дала гечдойла цунна. Аьлча кӀезиг вехар ву иза бохург ду иза ша дӀаваьллачул тӀаьхьа. ثم جاء, ша цхьа хьалхе Дала гечдойла бохург муха хир дара? Цундела Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, шина шарахь ца дина цо шен амиралла. Шина шарахь ца лаьттина иза амир. Иза сиха дӀакхелхина вайна ма-хаъара. Радияллаху Ӏанху. ثم جاء عمر فاستسقى فاستحالت غربا فلم أر عبقرية. Юха Ӏумар веира боху цо цига. Ткъа Ӏумар хьал хийцаделира цигахь боху, и хи хьаладоккхуш долу цу чийлакан. من الناس يفري فريه حتى روي الناس وضربوا العطن. Юха Ӏумар хьавеача, цо ша дан дезарг цхьа дуьззина дира цо, и хӀума аьлча, цо дуьззина хьаладаьккхира и хи. Цигахь маьӀна хьадоккху хӀокху гӀенах Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, цо паччахьалла, амиралла кӀезиг лелорг хилар. ТӀаккха, амма Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, 10 шарахь ма динийца, цо хаза нехан санна и паччахьалла дӀахӀотторг хилар. ХӀокху гӀенан маьӀна хӀун ду боху цу кепара Ӏеламчу наха, и хӀума дӀахӀоттош верг, иза цхьа ша хӀума чӀогӀа гӀарчӀаьлла хьалоцуш, ша хьалаьцнарг хаза нехан санна дӀахьуш, и охьа ца кхуьуш, цу тӀехь гӀел ца луш, воккха ца луш, кхера ца луш, вуха ца волуш хила веза. АллахӀ Дала Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «ودوا لو تدهن فيدهنون». Царна лаара хьо кӀеда хила, тӀаккха уьш а хьуна кӀеда хир бара. Аьлча АллахӀ Дала Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, мага ца дина, цу мушрик нахана Маккахь волушшехь цхьаллиг цхьа даржа а доцушшехь цуьнгахь кӀеда хила. ХӀин, масала, вайга олу, вай гӀийла ма ду тахана, вай дан хӀума ма дац, иштан-вуьштан, тӀаккха цундела цхьа хӀилла ца лелийча ма ца волу аьлла. АллахӀ Дала цуьнга боху Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и Маккахь волчу хенахь, и гӀийла а ву, цхьаллиг цхьа ша латта карахь дац цуьнгахь, цхьа эскар дац цуьнгахь, цхьа бахамаш бац цуьнгахь, цхьа хӀума дац цуьнан карахь. ХӀетте а боху АллахӀ Дала цуьнга, кӀад ма лолахь, гӀел ма лолахь, вуха ма валалахь царна. Хьо кӀад латтахь, уьш ша кӀад лур бу хьуна, амма хьо кӀад ма лолахь. Цундела АллахӀ Дала кхечанхьа боху Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «قل يا أيها الكافرون», дӀакхайкхаде ахь царна аьлла. ХӀай керста нах, «لا أعبد ما تعبدون», аша Ӏибадат деш долчу шун цӀуйшна ша Ӏибадат ца до хьуна, шун хьукмаш ша ца леладо хьуна, шун делой ша къобал ца бо хьуна, шун дин ша къобал ца до хьуна, ша шух цӀена дӀахаьдна иштта дӀаалахь. Хьой царах цӀена дӀахаьдна дӀаалахь. «يا أيها الكافرون» бохург ду, хӀай хӀора керста бохург ду. Цхьаъ, шолгӀа мохь тухуш, хӀоран хозийла шуна бохучу маьӀнехь боху цо иза. Къайлаха ца боху цо иза. «يا أيها» аьлча, иза дуьххьарлечунна тӀаьххьарле тӀе кхаччалц массарна а хозийла шуна боху цо. Цхьаллиг цхьаъ ма висийла шух ца хезаш. ХӀай керста нах, «لا أعبد ما تعبدون». Аша Ӏибадат дечунна ша Ӏибадат ца до. Аша лелош долу шайн тӀагӀут хьукам дарий, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду бохуш, шайгара хӀумаш лелош долу. Айхьа ца леладо, хьо муьтӀахь вац дӀаала. Цу кепара: «ولا أنا عابد ما عبدتم». Я хьой вац дӀаала аша Ӏибадат дечунна Ӏибадат деш. Я шу дац айхьа Ӏибадат дечунна Ӏибадат деш. ХӀунда аьлча шу керста ду. Вуьшта АллахӀаца дуй бохура цара, АллахӀ чӀагӀо яра цара, АллахӀа кхоьллина ду хӀара Ӏалам алара цара. Амма хӀетте а иза АллахӀ Дала кхачаме ца хилийтина уьш бусалба хуьлура аьлла. АллахӀ Дала мушрик нах бу боху уьш. ХӀунда аьлча хӀара Ӏалам ша дерриге кхоьллинарг АллахӀ ву, иштта ала а деза, и кхетам хила а беза. Амма и кхетам тоьуш бац АллахӀан хьукам лелош ца хилча. Цу юкъа йолу цара хӀун дора? АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга дехар, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар, АллахӀ воцчуьнга кхечун хьукам леладора. Шайна луург хьарам йора цара, хьанал йора цара. Иза АллахӀ Дала ла ца лара цу кепара, хӀара Ӏалам кхоьллинарг АллахӀ ву аьлча, церан ийман кхачаме ца хилар. Церан ийман кхачаме ца хилар. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: فلم أر نزع رجل قط أقوى منه حتى تولي الناس والحوض ملأ يتفجر. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа боху, и Ӏумар санна гӀарчӀаьлла, и пачхьалкх схьа а лаьцна, шена тӀедиллинарг схьа а лаьцна, и гӀарчӀаьлла дахьа ма-дезара дӀадаьхьна цхьа а ца гира шена, боху цо. قال إبراهيم الحربي رحمه الله: لم أر أحدا يقدر أن يعمل عمله. Цуьнан маьӀна даьккхина цо, цхьаллиг цхьаъ ца го шена Ӏумара бина болу болх балуш бина, радияллаху Ӏанху. Цо инзаре чӀогӀа болх бина, вайна ма-хаъара, цо Румигара латтанаш схьадаьхна йоккха пачхьалкх. Фарси шайга цо чутоьхна, Миср цо схьаяьккхина, инзаре пачхьалкх шорйира цо, цу 10 шарахь. Цхьаллиг цхьана денна паргӀат ца Ӏаш. Шега хьаделла долу амирал, и паччахьалла, и даржа, гӀазнех санна, цуьнан ша долу дуьззина хьакъ дӀалуша, дӀадаьхьира цо. Цу кепара цу асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, вайна гойтуш дерг хӀун ду аьлча, хӀора бусалбано шена тӀедиллина долу хӀума гӀарчӀаьлла хьаэца дӀадахьа дезаш хилар. Хьо мила ву? Хьо мах лелош вуй, йохкар-эцар лелош вуй хьо ву? Ахьа йохкар-эцар лелош йолу, цу тӀера цхьа дакъа ло шарӀан. Хьо мила ву? Хьо Ӏилма Ӏамош вуй? Хьайн Ӏилман тӀера закат дӀало ахьа, нахана дӀадовзийта, кхера ма ло, Ӏеха ма ло, вуха ма вала, айхьа Ӏамош долу Ӏилма дӀадийца, дӀаала нахе ма-дарра бакъдерг. Вуха ма веттало, бахьанаш ма леха. Хьо мила ву? Хьо цхьа говзанча вуй, хьайн говзалла дӀаӀамае. Хьо мила ву? Хьо хӀар вуй, хьо пхьар вуй, хьайн пхьаралла дӀалеладе бусалба нахана, умматан дин пайде. ХӀораммо шаьга далуш дерг де, Дала хьоьга хьайга делла долу хӀума и гӀарчӀаьлла цу тӀехь чекхвала. Делан дуьхьа ният а дайа, вуха а ца олуш, вуха а ца хьоьжуш кхидӀа. وهو يدل على حسن سياسته للرعية, боху тӀаккха. Цо гойту Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цуьнан и шарӀ леладар, и шарӀ дӀахӀоттар гуттар а лаккхарчу тӀегӀан тӀехь дика хилла хилар. ومناصحته لهم, иштта цу нахана хьехаме хилла хилар иза. Аьлча ша масаллий хилла иза, нахана масал гойтуш, нах нисбеш. Цу кепара гӀарчӀаьлла ша масаллий волуш, нах кхидӀа масаллий хуьлуьйтуша гайтина цо. Цу кепара пачхьалкх дӀа а хӀоттийна цо, шорйина цо. Шега хьаделларг ларам муххале а динера цо, кхидӀа чӀагӀдина цо, шордина цо. Керста нахана бут яийтина цо, керста наха эшийна цо, кхерийна цо, бух биттина цо. Эзар шерашкахь хилла йолу фарси пачхьалкх йохийна цо, дӀаяьккхина цо, дӀахьаькхна цо. Оцу кепара ша бен кхин цхьа а хӀума дац бохуш кху дуьнен чохь хилла йолу Рум шорбелуш йоцучул, иза юхатоьхна цо, цаьргара а латтанаш хьадаьхна цо. Иза вайна хууш ду Шамера кхидӀа а. Цхьаллиг цхьаьнга схьа ца дахделла долу цаьргара латтанаш хьа а даьхна цо. وتدبيره لشؤونهم. Иштта шарӀехьа цу нехан хьашташ лелийна цо, шарӀехь. والقوة في ذلك, иштта цу кепара и шен ницкъ а АллахӀ Дала шена белла болу Ӏилманца, кхетамца, даржаца а, и ша берриг а нис АллахӀан дош дӀахӀоттош чекхбаьккхира цо. قال الإمام الشافعي رحمه الله, имам ШафиӀис бо, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قوله وفي نزعه ضعف. Ткъа цо и хьаладаккхар цигахь гӀийла дара боху, аьлча Абу Бакр ву иза, радияллаху Ӏанху, вуьйцург. Цо и чийлиг цу гӀу чуьра хьаладаьккхина, иза гӀийла дара боху. ХӀун дара хьуна аьлча, يعني قصر مدته, аьлча кӀезиг вехар ву и боху дара. Хьо дуккха вехаш хилча бен хьоьга хӀумма а дан ма ца лойца, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, цуьнга дукха хӀунда делла хӀумаш, масала, Абу Бакрегарчул а, радияллаху Ӏанху. Абу Бакр цхьа шо бархӀ баттахь бен, масала, иштта бен ца ваьхна, шина шарахь ца ваьхна иза. Амма Ӏумар, радияллаху Ӏанху, шен паччахьаллехь 10 шарахь ваьхна. Цундела ду иза аьлча, дукха мел веху, хьоьга дуккха хӀума дало дела. Вуьштахь Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, Ӏумарел а гӀийла ву боху дац иза. КӀезиг ваьхна дела ду иза. АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. وعجلة موته боху цунна. Цундела и сиха цуьнан валар тӀедалар а. وشغله بالحرب لأهل الردة عن الافتتاح والتزييد الذي بلغه عمر في طول مدة. Иштта Абу Бакр волчу хенахь, радияллаху Ӏанху, кхидӀа латтанаш хьадохуш, къа цуьнга цхьана а вара хӀунда ца хьегаделла, элча дӀа ма ваьллина, радияллаху Ӏанху, дуьхьа дӀадуьйладелира нах бух болу динах. Муртадаш хилира дуккха. ТӀаьхьа юханехьа валош верг вухавалош, нисвеш верг нисвеш, нис ца луш верг а охьаоцуш цу тӀехь къахьега дезира цуьнан. Аьлча шен пачхьалкхе чохь дов дара, и дов дӀанисдан дезаш дара. Шен пачхьалкхе чохь дуьхьал бевлла нах бара, тӀаккха эцу нахаца дерг йист ца яьккхича, кхидӀа арахь болу керста нахаца йист яккха хан ца хилар. Цундела а дара иза. وقال ابن رجب رحمه الله: وهذا إشارة إلى أن عمر لم يمت حتى وضع الأمور في مواضعها. Ибн Раджабо, АллахӀ реза хуьлийла цунна, аьлла хӀокху Абу Ӏумар, кху шайхо хьадалдо, АллахӀ реза хуьлийла кхунна, иза ду вайна гойтуш, Ӏумар, АллахӀ реза хуьлийла цунна, кхалха ма ца кхелхина, и хӀора хӀума шен-шен метте охьадиллалц. И пачхьалкхийн гӀуллакхаш шен-шен метте охьадехкира цо. Аьлчи, бен башхо йоцуша дӀанислур дара хӀара бохуш ца Ӏийра иза. Шега хьадеана долу дарж иза аманат ду. И аманат дуьззина чекхдаьккхира цо, хӀора хӀума шен-шен метте нисдеш. Кхелеца дерг, шарӀеца дерг, пачхьалкхеца дерг, тӀаккха закатица дерг, миска нахаца дерг, нахаца дерг, массо а гӀуллакхаша, массо а хьалла ша дерриге чӀогӀа шен-шен метте охьадиллира цо. واستقامت الأمور, иштта хьолаш дӀанисделира шен-шен метте. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду аьлча, низамаш дӀанисдира цо. ХӀора-м хӀун дан деза дӀанисдира цо. ХӀора мича дӀахӀотто веза дӀахӀоттийра цо. И болх бан хаар ду цхьа хӀума, тӀаккха хиъча и болх бара а ду дог дохуш, шолгӀа хӀума. И шадолу хӀума кхочушдира цо, АллахӀ реза хуьлийла цунна. وذلك لطول مدته وتفرغه للحوادث. Иза шадерриге дара, иза дуккха а ваьхна дела. Цо хӀун гойту аьлча, вай юха а масалш хьаэца дезаш ду цаьргара. Уьш дуьххьара дӀабуьйлалучу хенахь хьажал, Абу Бакар, радияллаху Ӏанху. Иза элчанций, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ бен вац иза. Шиъ ву и шиъ. И шиъ мел гӀийла ву хьуна аьлча, إن لم تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين، ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا боху. Аьлча хьал дуьххьара муха дара церан? Уьш гӀийла бара, уьш хьийзош бара, уьш бойуш бара. Хьал мел гӀийла дара хьуна аьлча, къайлаха аравала вийзира Абу Бакри элчий, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанху. Аьлча лечкъаш къайлаха. Юханехьа хьех чохь дӀа а лечкъина, уьш тӀе а баьхкира царна. И шиъ вен хьал тӀе кхаччалца уллехь бара уьш. Аьлча лечкъа безаш хьал дара церан. Амма Абу Бакр ша дӀакхелхачу хенахь муха вара? Нана йоккха пачхьалкх яра цуьнан. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, иштта цо ийман диллинчу хенахь церан карахь хӀумма а дацара. Юханехьа иза Мединате хьавеара, тӀаккха юханехьа хӀун дира цо кхидӀа? Шен кара дарж хьа ма кхаьччина, карахь хӀумма а ца хилла болу уьш а инзаре йоккха пачхьалкх ваьллира цо. Эцу масало хӀун гойту хьуна аьлча, и 23 шо цхьана агӀор йоккха хан яц иза. Амма иза 23 шарахь цара нах хазнех санна кеста кхера а беш, охьа а таӀош, церан ширк дӀа а доккхуш, церан керстаналла дӀа а доккхуш, йоккха пачхьалкх кхоллира цара. И пачхьалкх кхидӀа шор бен ца луш. И шадерриге хӀун дара хьуна аьлча, Дала бохучу кепара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчу кепара цара пачхьалкх кхоллалуш болх бина дела. Цундела иштта бен нийса ца ло, нийса, бакъдерг. Цара Дала а бохучу кепара, субхьанаху ва таӀала, иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучу кепара, гайтинчу кепара цара дина дела, селхана церан карахь хӀумма а дацара, амма тахана церан карахь инзаре йоккха пачхьалкх яра, бӀаьро ца лоцуш, бӀаьро ца лоцуш. ТӀаккха цо хӀун масал вайна гойту хьуна аьлча, вайна цо масал гойту, вай цаьргара масал хьаэцахь, цара санна вай дахь и хӀума, вайгахь иштта даккхий латтанаш хиг хилар, йоккха пачхьалкх хиг хилар. Амма шадерриге дан дезаш ду, субхьанаху ва таӀала, Дала бохучу кепара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчу кепара. فقد كان عمر رضي الله عنه قويا صارما في أمر الله تعالى. Иштта Ӏумар вара боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, чӀогӀа, хӀума чӀогӀа хьалоцуш, баккъалла а волуш, АллахӀан хьокъехь. Аьлча АллахӀан хьакъ дӀаса ца сеттадайтора цо. АллахӀан хьакъ дӀадолуьйтора цо. АллахӀан хьакъ цхьаьллиг цхьаьнга хьеша а ца хьоьшуьйтора цо. Таханлерчу дийнахь а бусалба нах, бусалба бу бохуш болу нах иштта бац. Керста нахе АллахӀан хьакъ, АллахӀан хьакъ хьоьшийта цара. АллахӀан шарӀ дӀадоккхийта цара. Керста наха аьлларг, керста наха хӀара хьукум дӀадаккха аьлча, цара дӀадоккху. Керста наха куьг даккхар дӀадаккха аьлча, цара дӀадоккху. Керста наха къаьркъа магаде аьлча, цара магадо. Керста наха харжамаш иштта ма бе, оха бохучу кепара бе аьлча, тӀаккха цара бохучу кепара бо бусалба нах. ТӀаккха и муха хуьлу? Уьш ша хьанна муьтӀахь бу, хьанна Ӏибадат деш ду шу? АллахӀна муьтӀахь ду шу, АллахӀна Ӏибадат деш ду шу, я цу керста нахана Ӏибадат деш ду шу? Ткъа шайн ийманах йист яьккхинчу тӀаккха? Шу хьанна Ӏибадат деш ду? Шу АллахӀна Ӏибадат деш далахь, АллахӀах тешаш далахь, тӀаккха аша АллахӀ Дала бохучу кепара лело дезаш ду и хӀуманаш. Паччахь харжар, паччахь хӀоттавар, иштта кхидӀа а. Амма дуьненан юкъаллера бакъо бохуш, къамелаш деш, и вай къобалйо бохуш. Ахьа муха ю хьо бусалба валахь, керста наха дуьненан юкъаллера аьлла хӀоттийна долу хьукум, юкъадаьккхина долу хьукум ахьа муха до къобал? АллахӀан латтана тӀехь АллахӀ Дала даийтина шен шарӀ хилча, и шарӀе бен хьо къобалдан йиш йолуш ма вац. Цундела ма ду бусалба динехь гуттаренна аьлла, даиман барт бан йиш йолуш ца хилар керста нахаца. ХӀунда? Церан тӀагӀутана хьо реза хила йиш йоцу дела. ТӀаккха гуттаренна аьлла керста нахаца барт бича, тӀаккха церан тӀагӀутана хьо реза хуьлу, ткъа и бакъо яц хьан, хьо бусалба волахь. Цундела боху кху Ӏумара вара, радияллаху Ӏанху, гӀарчӀ аьлла, чӀогӀа баккъал хьалаьцна АллахӀан хьукум, АллахӀан хьакъ, и дӀа а ца лора цо, и хьеша а ца хьешийтора цо. لا يخاف في الله لومة لائم. Нахах кхоьруш вацара иза шена цхьа зе хиларна. Я яккхийчу пачхьалкхашех кхоьруш вацара иза. Рум йоккха пачхьалкх яра, царах ца кхерара иза. Мискъал зарратал. فقوى دعائم الخلافة الراشدة وفتح بلاد الفرس والشام التي كانت بأيدي الروم وغيرها. Иштта вай кхул хьалха ма-аллара, Ӏумарса, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо хьайиллира Шамехь йолу гӀаланаш а, цу Руми карахь хир йолу. Иштта цо Фарис хьайиллира, таханлерчу дийнахь Иран олу цунах. Иза а хьайиллира, хьаяьккхира цо. И ша болу бахамаш хьа а бехира цо. Уьш ша бусалба нахана байтул-мале хьа а бера цо, и латтанаш чу а езийра цо. Цу кепара баккъалла а Делан дуьхьа араваьлла, шега хьаделла долу дарж гӀарчӀ ара хьа а лаьцна, АллахӀан хьакъ хьеша а ца хьоьшуьйтуш, цу тӀехь чекхбевлира уьш. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.